قال رحمه الله تعالى: وحيث وجب البقاء. Dan sekira-kira wajib Allah Ta'ala bersifat baqa, له تعالى, bagi Allah Ta'ala, استحال عليه ضده, niscaya mustahil atasnya lawanannya. Napi lawanan baqa baruq? Fana. Nah, niki. قال رحمه الله. Pira wah niki? Baruq telu. Wujud, qidam, baqa. Nah, niki. Wujud niki aran sasopoq, wujud aran sifat nafsiyah sampun piran. Nah, kemudian lima suhan niki, qidam, baqa, مخالفة للحوادث، قيامه بنفسه، wahdaniyah, tentang wahdaniyah niki aran sifat salbiyah. Artin salbiyah niki asal makna salbiyah mencabut. Artin salbiyah niki kan mencabut atau meniadakan. Niki kena. Ngendeq araqan kenen salbiyah. Napi saq ndeq taraqan? Saq ndeq taraqan ialah sifat saq ndeq layak oleh Deside Allah Ta'ala. Barang misal baruq qidam, apa ndeq araq? Ndeq araq penembe. Jari ndeq araq doang saq lima niki, salbiyah niki ndeq araq doang saq ndeq tembein. Qidam, ndeq araq penembe. Baqa, ndeq araq penutuq. مخالفة للحوادث, ndeq araq kance pade. Terus, dan jaga lima niki, ndeq araq doang saq ndeq tembein. Nah, niki kata, ya pun kena sifat salbiyah. Nah. قال رحمه الله تعالى: ويجب في حقه تعالى, wajib pada hak Allah Ta'ala, المخالفة للحوادث, ialah berlainan dengan yang baru, dengan sekalian yang baru. Nah, niki sifat yang keempat niki. فالمخالفة للمخلوقات. Ha, ganti daripada al-hawadis, pada kena al-makhluqat lil hawadis. Ha, napi sebab malik kena makhluqat, ndeq kena hawadis. Jadi berbeda sing sebut deriki si Tuan Musannif. Ha, niki tarani naran tanwi'ul ibarah. Berlain-lainan bahasa sing bahasa si Tuan Musannif dengan tujuan adeq saq ndeq pendaq baca, maran nike. Lamun sekeq doang yang kawih bahasa barat, ndaq tisi, nah, di sana ndeq pendaq. فالمخالفة للمخلوقات, maka bersalah-salahan, berlainan Allah Ta'ala dengan sekalian makhluk, napi kena? عبارة, satu ibarat, عن سلب الجرمية, daripada meniadakan jirim. Ha, niki tu. Meniadakan jirim. Asal makna salbun mencabut, mencabut kejiriman. Dalam arti, zat Deside Allah Ta'ala niki tidak berbentuk jirim. Niki kena. سلب الجرمية, tidak ada berbentuk jirim. Dalam arti zat Deside Allah Ta'ala niki tidak berbentuk jirim. Saq aran jirim niki benda padet maran tan tiang pelungguh. Manusia, batu, kayu, napi je pokok benda-benda padet niki jirim doang aran. Jadi saq aran jirim niki semua benda padet. Nah, zat Deside Allah Ta'ala tidak berbentuk jirim. Ndeq naraq berbentuk jirim Allah Ta'ala maran tan tiang pelungguh. Niki sopoq. Jelas juga kena jirim niki. Nah, tiang ulangi, saq aran jirim nike ialah semua benda padet. Maraq misal manusia, batu, kayu, napi je pokok benda-benda padet niki jirim doang aran. Nah, zat Allah Ta'ala niki tidak berbentuk jirim. Niki kena salbil jirmiyah. Nah, jadi maksud daripada berbeda Allah Ta'ala dengan sekalian makhluk, ndeq pada Deside Allah Ta'ala di seluruh makhluk, maksud ialah salbil jirmiyah. Allah Ta'ala, zatnya meniadakan jirim, dalam arti tidak berbentuk jirim. Niki sopoq. Kemudian si kedua, والعرضية، أي عبارة عن سلب العرضية. Ha, ibarat daripada meniadakan, mencabut, artinya meniadakan al-irdiyah, sifat. Nah, niki kenen irdiyah niki sifat zat kenen. Berbeda dari sifat saq biasa lah, unin julu, lamun sifat maraq misal qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, niki sifat sing tersebut. Nah, lamun kenen sifat zat niki, tapi walar. Maraq misal benda niki. Benda niki bedoen sifat, mbe sifat? Beaq, kuning, putih. Nah, niki arad dene deparan. Niki perbedaan antara arad dan sifat. Atau bentuk daripada benda niki araq saq molon, araq merapat, araq belo, araq kunti, araq beleq, araq kodeq, dan lain sebagainya. Niki ye taranin aran irdiyah, sifat benda lah, unin julu kan. Sifat benda atau sifat zat. Nah, jadi mustahil Allah Ta'ala itu berbentuk sifat zat. Maraq baruq niki. Ha, mustahil neneq niki yaq kuning, mustahil Neneq niki ya putih, mustahil Neneq niki ya bideng dan lain sebagainya. Nah, sehingga laun oleh waktu saq dateng setan kadang-kadang oleh sopoq dengan saq napi aran tekun gati ibadah, isin tegoda napi aran siq setan, kadang-kadang dateng dalam bentuk cahaya. Cahaya sin dateng setan napi beterus muni, "Ana rabbuka wa anta abdi." Aku Tuhanmu dan engkaulah hambaku, uni. Nendeq jelap-jelap saduq lamun dateng cahaya niki ya para neneq unin de jelo. Allahu Taala niki tidak berbentuk cahaya. Nah, jari niki. Qala rahimahullahu taala, wal kulliyati, tidak juga berbentuk kulliyah, ai ibaratun an salbil kulliyati. Allahu Taala tidak berbentuk kulliyah. Kulliyah niki sekalian. Asal makna kulliyah sekalian, maksud ialah gabungan daripada beberapa juzuk. Coba tindang mangkin oleh awak te niki. Awak te niki lueq juzuk. Juzuk oleh awak te mbe? Tersusun awak te niki daripada darah, daging, tulang, kan barang nike, isi, urat, macem kan oleh awak te niki. Nah, niki juzuk-juzuk niki darah juzuk aran, kemudian daging juzuk aran. Oleh kumpulan-kumpulan juzuk niki ye tarani aran kulliyah, nin teparan. Nah, kemudian qala rahimahullahu taala wal juz'iyati, dan juga ibarat daripada meniadakan juz'iyah. Dalam arti Allah Taala niki tidak berbentuk juz'iyah, tidak berbentuk suku-suku, maraq nike. Andin ya misal sopoq zat dan juz'iyat niki kan zat yang bersifat basit, ndeq naraq ruen juzuk-juzuk niki juz'iyat aran. Lamun naraq juzuk niki aran kulliyah. Nah, jari Allah Taala tidak berbentuk jirim, tidak berbentuk irdiyah, tidak berbentuk kulliyah, tidak berbentuk juz'iyah. Wah pira niki nah? Empat. Nah. Wa lawazimiha anhu ta'ala. Ai al-mukhalafatu lil hawadis ibaratun an salbi lawazimiha anhu ta'ala. Niki lima tu. Saq tarani aran napi aran bersalahan Allah Taala dengan bahru ialah ibarat daripada meniadakan lawazimiha, lawazimil belin tulak. Saq empat niki. Lawazimil jirmiyah, lawazimil ardiyah, lawazimil kulliyah, lawazimil juz'iyah. Nah, napi kenen lawazim? Lawazim niki jamak daripada lazimun. Artin lazimun niki saq ndeq kanggo ndeq araq. Saq ndeq kanggo ndeq araq. Saq ndeq kanggo ndeq araq oleh saq empat baruq niki ndeq naraq leq Deside Allah Taala. Mangkin kedatengan contoh. Falazimul jirmiyah, maka yang lazim pada jirim, saq ndeq kanggo ndeq araq oleh jirim, at-tahayyuzu, mengambil tempat. Niki ndeq kanggo ndeq araq saq aran jirim niki kan. Saq aran jirim atau benda padat niki pasti dia membutuhkan tempat yang kosong. Taun ya, taun ndot lah unin tejulu jirim niki. Nah, Allah Taala tidak berbentuk jirim lantaran Allah Taala tidak butuh kepada tempat. Ndeq napa butuhang taoq Deside Allah Taala maraq entan jirim. Niki lamun butuh kepada tempat, niki tarani aran lawazimul jirmi. Saq ndeq kanggo ndeq araq oleh jirim kenen lawazim. Jelas niki? Nah, kemudian walazimul irdiyati, dan yang lazim bagi irdiyah itu sifat zat itu al-qiyamu bil ghairi, ialah terdapat pada yang lain. Maraq misal bentuk, unin tejulu kan. Bentuk niki mustahil ya berdiri sendiri. Pasti naraq zat taun terdapat. Maraq misal, rokok niki ialah berbentuk merapat. Unin tejulu bungkusan rokok niki ialah segi empat. Mustahil ya araq segi empat lamun ndeq araq bungkusan rokok niki kan. Nah, abi walar niki malik irdiyah niki. Maraq misal ketopong niki. Ketopong niki bideng. Saq bideng de niki ye taranin aran irdiyah. Saq aran bideng niki pasti butuh taoq, ialah oleh zat. Ndeq mungkin berdiri sendiri. Mbe bukti? Ndeq bau site belas antara bideng dait ketopong de ni. Mbe entan jaq belas, oh, ni bideng, ni ketopong. Ndeq bau site belas, ya kan? Atau puteq. Nah, puteq oleh ketopong misal. Ndeq bau site belas antara puteq dait ketopong niki. Oh, niki puteq, niki ketopong. Ndeq bau site belas, jari sopoq niki kan. Nah, niki ye pendarani aran lawazimul irdiyah. Saq aran lazim irdiyah niki sifat maraq misal putih, kuning, dan lain sebagainya, butuh dia kepada tempat satu zat yang menjadi tempatnya. Tidak mungkin berdiri sendiri. Nah, niki langan teketaoq bahwa mustahil Allah Ta'ala bersifat irdiyah. Wa lazimul kulliyah, dan yang menjadi lazim daripada sifat kulliyah itu al-kibru. Pasti beleq sareng kulliyah niki. Gabungan daripada juzuk niki beleq. Nah, mustahil Allah Ta'ala ya bersifat beleq. Mustahil beleq Deside Allah Ta'ala. Ande ndeq muni, oh, kena muni, kena Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Apa ndeq beleq Neneq? Bukan zatnya. Neneq kena Allahu Akbar, Allah Maha Besar, mun zat Neneq, ya beleq side indeng misal. Enten maraq niki. Apanya yang besar? Ialah yang besar kekuasaan Allah yang besar, kemudian keagungannya yang besar, segala sifat-sifatnya. Mbe jari contoh nih, coba diinteng. Araq sopoq dengan tuan guru, jari tuan guru, payah kocek. Nini tesebut kena tuan guru beleq kan? Lah, tie tuan guru beleq, unin padahal kocek payah. Apa ndeq beleq? Ilmu ndeq beleq kan, dan lain sebagainya. Ha, kemuliaan ndeq beleq misal. Atau misal, oh, lemaq yang dateng pembeleq, pemerintah kena kan? Yang dateng pembeleq unin. Ento mbe langan tepinange taoq pembeleq-pembeleq nu lamun mule beleq-beleq kan? Nah, jadi niki kena Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ndeq napi zat ndeq nike beleq. Tetapi yang besar niki secara makna, maknawi. Jelas niki? Jadi sampunan dengan Allahu Akbar, unin ndeq beterus, tindeng Neneq ni, beleq jage Neneq, beleqan syarah. Sampunan maraq nike. Allah niki tidak bersifat dengan besar, lantaran lamun kena bersifat besar, berarti Allah Ta'ala niki bersifat irdiyah jari. Nah, maraq nike. Kulliyah maraq nike. Nah, kulliyah. Jelas niki? Wa lazimul juz'iyah, dan lawazim daripada juz'iyah itu as-sigaru. Ha, as-sigaru ialah kecil. Ila ghairi zalika, kepada yang lain daripada yang demikian itu. Nah, jadi nikilah kena sifat napi aran bersalahan atau berlainan Allahu Ta'ala dengan yang baru, dalam arti Allahu Ta'ala niki tidak berbentuk jirim, tidak berbentuk irdiyah, tidak berbentuk kulliyah, tidak berbentuk juz'iyah, dan tidak pula memiliki lawazim daripada yang empat niki. Nah, ya kena Allah Ta'ala berlainan dengan makhluk. Wa ma'nahu ay al-mukhalafatu lima dzukira. Sekediq juga ini tah, baru ni. Wa ma'nahu, dan maknanya ay al-mukhalafatu lima dzukira. Makna daripada berlain-lainan Allah Ta'ala dengan yang telah tersebut tadi. Annahu ta'ala, bahwa Allah Ta'ala laisa mumatsilan lil hawadisi, tidak sama dengan yang baru. Niki taoq kesimpulan de jari. Taoq kesimpulan ialah Allah Ta'ala ndeq empade dait bahru, di barang saq bahru. Ndeq naraq kance empade. Lantaran ndeq naraq kance empade, ie pun ndeq bau sin tindeng. Nane tindeng edong, oh, menurun Neneq. Lamun menurun Neneq tu araq kance empade jari. Mbe kance empade? Sai si tindeng enu kance empade jari kan? Nah, jari niki. Nah, sehingga Allah Ta'ala tidak akan bisa terbayang. Berembe-rembe dan tindeng ndeq bau kerindengan Deside Allah Ta'ala. Lantaran lamun ie bau kerindengan, araq kance empade jari. Saq kance empade niki, saq indeng te niki kance empade. Nah, lantaran Allah Ta'ala ndeq naraq kance empade, ndeq bau sin tindeng. Nah, niki. Punan jaq indeng, abe berembe ruen Neneq, unin te, Neneq ndeq bedoe otak, ndeq bedoe nae, ndeq bedoe ime, te molon, maraq buaq jamplung unin japaran. Ampunan maraq nike. Jadi ndeq bau tindeng lah kesimpulan. Kembe pun ndeq bau tindeng, lantaran ndeq naraq kance pade. Lamun naraq kance pade, bau siq tindeng. Saq araq saq pengindeng seniki kan pade ndeq Neneq jari, lamun ndeq araq kance napi araq, mun ie bau siq tindeng. Nah, niki. Jelas niki tu. Ya. Qala rahimahullahu ta'ala, "Fa idza alqa syaitan fi zihnika." Maka apabila mencempakkan oleh setan di dalam zihinmu, di dalam ate, di dalam angen, di dalam pikiran, kena zihin niki. Oh, tepuluqang siq setan di dalam pikiran, ape uni? Annahu ta'ala, bahwasanya Allah Ta'ala, idza lam yakun jirman, kalau Tuhan itu bukan berbentuk jirim, wala ardan, tidak pula berbentuk irdun, sifat, wala kullan, tidak berbentuk kulli, wala juz'an, ndeq berbentuk juz'i, fama haqiqatuhu, lamun menu berembe hakikat Neneq, uni setan oleq dateng nu. Yo, Neneq nu beleq ndeq, kodeq ndeq, jirim ndeq, selapuq ndeq bae, uni. Uni setan leq dalem otak te niki. Nu ndeq, nu ndeq, selapuq ndeq, berembe aneh lamun selapuq ndeq. Unin setan nu kan. Setan kan lamun araq, mar nike ongkat dateng leq pikiran. Inget wah setan len dateng niki ta. Inget setan len dateng lantaran paling jelap kelabuin anak manusia si setan leq masalah seindeng neneq niki. Padahal ndeq tebeng gati indeng ya zat neneq. Ye tun dateng gati laun, napi aran, godaan daripada setan. Unta ongkat laun. Jirim ndeq, kul ndeq, juz'iyah ndeq, uni selapuq ndeq, ndeq di, aneh ape menu neneq nu berembe, neneq menu aneh. Uni nite sing ketuan malik si setan nu kan. Ini baik ketawa. Nah, lamun yaq terjadi maraq nike leq dalem pikiran, leq dalem otak, kebisikan setan. Nu ndeq, nu ndeq, berembe menu neneq, unin setan. Faqul fi raddi dzalika, maka katakanlah untuk menolak semua itu. Berembe entan tetolak bisikan setan si baruq niki, la ya'lamullaha illallah, unin. Ndeq naraq ketaon Deside Allahu Taala kecuali Allah, unin. Nie doang ketaon di, mun ite ndeq teketaoq bae neneq. Kembe lalo indeng barang saq ndeq teketaoq, maraq nike kan. Lamun tindeng barang saq ndeq teketaoq, ndo jogang tejari ngone-ngonean. Ye sambil pete neneq toto lain. Nah, niki, mbe petang kene menu, ye lueq terjadi niki dah. Nah, wiwi niki anai jok tiang. Niki nyaken dengan ai menantu ku ni, kembe jaq. Wah lalo ngaji araq telu jelo, bele ngaji tu, nuni. Wah jaq lalo ngaji engkah mele begawean. Kembe mele lalo pete neneq bae, uni. Paran de neneq oleh gili-gili nu, jaga tau neneq, uni, ye mele, engkah mele begawean kante. Nah, niki ada saq ndeq terjadi maraq nike. Setan dong oleh dateng macem entan ya godeq leq dalem atin si setan laun. Nah, sehingga kalau misalnya seperti itu, oh, neneq ndeq bedoe taoq, ndeq oleh timuq, ndeq napi oleh bat, ndeq napi oleh dauq, ndeq napi oleh daye, ndeq napi oleh atas, ndeq napi oleh bawah. Mbe menu yan taoq, uni, setan oleh dateng nu. Lamun nu ndeq, nu ndeq, mbe menu yan taoq, uni, setan oleh dateng. La ya'lamullah illallah, uni tejawab niki. Ndeq naraq ketaon Deside Allah Taala kecuali Allah. Niki sih. Jelas niki. Laisa kamitslihi syai'un, tiada sesuatu yang seumpama Allah. Wa huwa, dan ya Allah, Allah Taala, As-Sami'u, Maha Mendengar, Al-Basiru, Maha Melihat. Yang nanti akan dijelaskan maksud daripada sama dan basar niki. Fahuwa ta'ala, maka dialah Allah Ta'ala, laisa bijismin musawwarin, tidak berbentuk tubuh yang dirupakan. Ha, lamun tiang pelungguh kan, dirupakan, bedoe ente bentuk, lamun ente julu. Tidak berbentuk tubuh yang mempunyai rupa. Nah, tidak berbentuk tubuh yang mempunyai bentuk lah, lamun Deside Allah Ta'ala nenten maraq nike. Wala bijauharin mahdudin mukaddarin. Tidak pula berbentuk jauhar yang mahdud, artinya yang dibatasi, mukaddar, yang ditakdirkan, yang dikira-kirakan. Nah, napi kenen jauhar? Saran jauhar nike, nah, takrif daripada jauharun ialah mahiyatun law wujidat fil a'yani lakanat la fi maudu'in. Nah, niki kenen jauhar niki. Yang ulangin. Saran jauhar niki ialah mahiyatun, satu hakikat. Kenen. Mahiyatun, satu hakikat, law wujidat fil a'yan, kalau didapati pada satu zat, andainya araq jauhar nike oleh sopoq zat tao tedait, nah, lakanat, niscaya adalah jauhar itu, la fi maudu'in, tidak bertempat pada sesuatu yang mesti dibahas. Arti bukan berkedudukan sesuatu yang pantas dibahas. Bagusan ndeq tebahas. Mbe contoh saran jauhar niki? Saran jauhar niki ialah pertama akal, yang kedua nafsu, yang ketiga nyawa, yang keempat mahiyah. Oh, ini deparan, napi aran? Apa deparan? Al-hululiyah, menu. Semua yang sifat-sifat yang mulia. Sopoq tebait contoh julu. Tebait contoh ialah maraq misal ruh atau nyawe. Jauharun niki deparan kan? Nyawe. Saran nyawe niki ialah merupakan satu hakikat yang tidak pantas dibahas. Yang tidak pantas dibahas dan tidak memiliki tempat yang tertentu tetapi diperkirakan. Nah, maraq misal oleq awak niki kan, bahwa nyawe niki araq oleq awak. Kan jelas maraq niki. Diperkirakan tempatnya pada tubuh kita. Laguq papah mbe taoq saq mule, ndeq teketaoq. Apakah nyawe nde niki oleq naen, atau oleq dalem tolan, ataukah nyawe niki leq selaki isiq, ndeq teketaoq, mbe jage taoq. Yang jelas oleq dalem awak. Gambaran nike kenen. Jari ndeq pasti taoq, laguq baun teperkiraan. Akal malik. Saq aran akal niki leq zihin. Papah mbe taoq nu leq zihin. Atau leq dalem ate, papah mbe taoq nu leq ate, ndeq bau siq teketaoq, taoq ndeq saq pasti, tidak usah dibicarakan. Niki kenen jauharun. Sopoq hakikat saq ndeq bau yaq teketaoq secare pasti, ndeq paut pantes yaq tebicara. Niki kenen. Allahu Ta'ala tidak berbentuk jauhar. Ndeq Deside Allahu Ta'ala nike maraq nyawe, ndeq. Ndeq Deside Allahu Ta'ala nike maraq akal. Lantaran, oh, neneq ndeq bedoe taoq, ndeq bedoe taoq Deside Allahu Ta'ala niki ndeq nape tebau siq teperkiraan. Lain maraq nyawe. Nyawe mbe taoq, ndeq bedoe taoq, unin teparan kan, laguq ndeq bedoe taoq saq pasti. Laguq bau siq teperkiraan, mbe taoq, oleq dalem awak, cume kepastian de niki doang ndeq teketaoq. Nah, iyelah taoq beden antara Allahu Ta'ala dengan jauharun. Lamun jauharun niki mahdudun, masih dibatasi dia. Mukaddarun, masih bisa diperkirakan. Lamun Deside Allahu Ta'ala nenten maraq nike, tidak bisa diperkirakan. Nah, zat maupun tempatnya tidak bisa diperkirakan karena memang tidak mempunyai tempat, ialah zat Deside Allahu Ta'ala, dan juga tidak mempunyai sesuatu yang dapat menyamai zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Nah, jari wah pire baruq pelin niki? Baruq empat. Deman tutup sakempat, insyaallah.